banget. 3. Hai teman-teman, kita akan unboxing mobilan remote. Ini mobilan remote-nya. Ya, dibuat susah banget teman-teman nih bulldozer-nya. Besar banget. Hai teman-teman, ini bulldozernya yang kita buka. Teman-teman, ada catatannya. Wah, ini mobil. Terus nyalain kan? Nomornya juga dianu dong. Baterainya udah ada tuh, Pak. Iya. Yes, pos. Sampai yang buka. Bisa, nggak bisa. Pos.